Mata upu se fulutasi, o le maele ngā alofa o Paulo i le ekalesia i Korinito. O lo manao i autou ona sai te isi a te au i lo uvalea. Ia ono sai mai lava i a te au. Awa o maele ngā alofa i a te autou i le maele ngā e tatau i le atua. Awa o uma ona o fau tane i a te autou i le tane tuatasi. Ina ia o momoli a te autou o le taupo wha maoni a Keriso. Ai o te whewhe ina nei peo na whaasese ina o ewa i le ngatai lana tonga fiti. E whapeo na whaaleanga ina o autou manatu ina ia le tonu i a Keriso. Awa a whaia tala ina i se aluantu. Se Yesu e ese i le na mātou tala ina atu. Pe talia e autou se anganga i ese i le o autou talia. Po se tala lelei ese i le ua outou talia, po ua lelei ina ia ono sa iai. Awa o loo lea manatu, e lea ise me tasi au te iti ai apostolo silisili. A whaifoi au te valea i le upu, au te le valea i le poto, pei tai ua umona whailo ina i mātou i ante outou i mea uma. Ua au whaia e se angasala, ina ua wha maulalo ina au e au, ina ia wha maurulunga ina outou. Awana o tala ina atu i ate outou le tala lele ia le tua, ma le le tau ia mai. Na o whaoa mea isi e ka le sia i le whaoloanga na outalia. Ina ia au na atu ai i ate outou. Na o ia i ate outou ma le mativa. Sa le tinga ina se tasi i ate au. Awao mea na mativa i au. Na whaalawa ina mai ia ele au sona o mai Maketonia. Na o whae te ina neitinga ina o tau iante au se mea e tasi, o te whae te fo iai. Olo iante au le upumoni e Keriso, e le vau ia au i le nei mita inu o akaia. Ina ua ea, ina ua au le alofantu ea iante o tau. Ua sila fia le atua. Ao le mea ua au whaia, au te whaia pia lava lea. Ina ia le maua ia te au se mea lai se upu i lantou. Ua fia maua se mea lai se upu. Ina ia whailo ina i lantou ua peio i mātou. I le mea ua lantou mita ai. Awao i lantou, o apostolo pepelo i lantou. O le au whainga ruenga ole. Ua li ua i lantou ma apostolo Keriso. E lese mea fo ile o foai, a wao satani lava. Ua li ua o ia ma angelu o le maramalama. O le nei, e lese mea telepe ali wana au na peisia i, o au na le ame tonu i lantou. O lo lantou i unga i tusa ma lantou ngā luenga. O le nei foi, o te whai atu, awana i manatu mai se tasi i ante au, o le valea au. Ai a whai o lea, ia talia mai au e outou pei se vale, se ia o mita ane te isi. O lau e whai atu ai nei, au te le whai atu i la leli, ai pei se i o whaavalea i le nei whaamalosi le mita. O na ua mita ni se to tele i la le tino, o te mita ai foi. Awa ua outou ono sa i male fia i e vale lea, o lo popoto outou. Awa outou ono sai pe a whaapolonga mai se tasi ante outou. Pe a ina outou e se tasi. Pe a ave se tasi a outou mea. Pe a whaamawalunga se tasi. Pe a po atu se tasi o outou mata. O te tautala atu i le whaaleanga ina. Pe se ina mātou vai. Ai se mea whaamalosi ai se tasi. O te whai atu ma le valea. O te whaamalosi ai foi. O e peru ea i lantou. O au fo i lea. O Israelu ea i lantou. O au fo i lea. O whanaua apera amo ea i lantou. O au fo i lea. O au auna ea i lantou o Keriso. O te tautala pei se vale. Ua sili au. Ua sili ngā luenga. Ua matua tele i sasaina. Ua tele ona tuuina i fale pui. Ua atu lasi oti.
Ua tu lima ona sasaino au e iutaia. E taifanga furu le iwa o ta. Ua tu tolu ona sasaino au ila au. Ua tasi le fatongia o au i maa. Ua tu tolu ona malai o fōlaunga sa au iai. Ua atoa le pō ma le ao sa au i le vasa. Ua tu lasia o malanga se manua au leanga i vaitafe. Se manua au leanga i e whaumea. Se manua au leanga i tangata o lu lavanu. Se manua au leanga i tangata o nu ese. Se manua au leanga i le ai. Se manua au leanga i le vao. Se manua au leanga i le vasa. Se manua au leanga i uso pepelo. Na o ile ngā luenga mamafa ma le tinga. O le mātala soo. O le fia ai ma le fia inu. O le anapongi soo. O le maalili ma le le lavlava. Tu uia o isi mea. A o le mea mawhatia ai au i aso faisoo. O le pepelo lea ono e ka le sia uma. Po o aile ua vai vai. O te le vai vai ai. Po o aile ua tausuai. O te le ti ngā ai. A whai e te tau ina o mita mita. O te mita mita i mea o te vai vai ai. O le antua o le tamala volo tanto wali i o Yesu Keriso. O le vi ia e whaavavau lava. Ua sila fie ia o te le pepelo lava. O i tamaseko o le ali no fofaya ai mai a reta le tupu. E ia la malama i le ai o tamaseko o fia pua i ante au. Sa tutu ina i foa u i le anto i le wha malama i le pā. Na o sawai i ona lima.